Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala em de bu mübarek cuma künü epimiz içün hayırlı mübarek etsin inşallah. Yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Bir de, elbette, bugün Recep ayınıñ biri, üç aylar başladı. Ona köre şu üç aylar degenimiz mübarek mevsimde ve hususan Ramazan ayına azırlıq olaraq köremiz biz bunı. Ona köre de ibadetlerimizni, Orazalarımıznı, namazlarımıznı, Quranlarımıznı, oquvlarımıznı çoqlaştırayıq, inşalla, dinimizni daa da yahşı ögreneyik, Allahu Teala savabımıznı qat-qat olaraq arttırıp bersin, inşalla. Sayğılı cemaat, keçken vaazlarımızda bizler Peyğamberimizniñ tarihı, siyer aqqında laf ete edik ve Peyğamberimizniñ cenkleri aqqında laf etmege devam ete edik. Yani, bilemiz, Peyğamberimizniñ ayatınıñ soñuna doğru Musulmanlar özlerini qorçalamaq içün, bir küç olğanları içün, özlerini qorçalamaq içün mecburen cenk etmege mecbur olğan ediler, işte cenk etken ediler. Ve biz aytqan edik ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eñ evelâ aşağıda, aşağıdaki taraflarda, yani cenüp tarafta, qıbla tarafında öyle aytayıq, bizde öyle aytalar, yaşağanlarnen, yani Mekke halqınen bir sulh, añlaşma imzaladı ve böylece olar bir-birine söz berdiler, on yıl devamında bir-birinen cenk etmeyceklerine. Ekinci taraftan, daa bir töpe taraftan, yani şimal tarafından, sırt tarafından, demek ki, Hayberde yaşağan yaudiler bar edi ve olar Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâmge qarşı pek böyle nefret, kin, açuvnen baqa ediler, çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm olarnı Medineden quvdı. Ne içün quvdı? Çünki olar yapqan añlaşmaları, bergen sözlerini bozğan ediler, musulmanlarnı arqadan urğan ediler ve Peyğamberimiz dedi ki, siz mından ketmek kereksiñiz ve olar kettiler. Çoqusı Hayberde yerleşken ediler ve Hayberde yerleşkenden soñ öz işlerine devam ete ediler. Peyğamberimiz asılında yaudilerge yahşı baqa edi, yahşı köznen baqa edi, olarnen cenk etmege asıl da istemey edi. Çünki olar da bir Allahqa inanğan bir halq olğanını bile edi. Yañlış yolğa kirseler de, kene de eñ soñ olarnen cenk etmege ister edi Peyğamberimiz, amma olar hıyanetlik üstüne hıyanetlik yaptılar. Ne de olsa, kene de al böyle, olar Hayberde yaşaylar, anda küçlü yedi dane qaleleri bar olarnıñ, ve Peyğamberimiz olarnen de barışmağa istey. İstey ki, ticaret kervanları yürsin, bir dostane munasebetler olsun, İslâm serbestçe yayılsın er tarafqa, er tarafqa ocalarnı yollamağa mümkün olsun diye. Ona köre Peyğamberimiz olarğa eñ evelâ bir elçi yollay, Bir insannı yollay, musulmannı, ve olarğa añlaşmanı teklif ete, amma olar qabul etmeyler ve devam eteler fitne işlerine, musulmanlarnıñ kervanlarınıñ ögüni keseler, demek ki, tehdit eteler, yani er yerde musulmanlarğa yani yol bermeyler, öyle aytayıq. Em de başqa qabilelernen añlaşmalar tizeler ki, beraberce musulmanlarnen cenk başlayıq dep. Meselâ, Ğatafan qabilesinen öyle bir añlaşma yapa ediler. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunı bilip, musulmanlarnıñ yarısını ala, 1600 askernen, musulmannen beraber Hayberge doğru kele. Bu hicriy yedinci sene, 628-nci sene. Kele, olar öz qalelerine, yaudiler öz qalelerine sığınalar, kireler, anda saqlanalar. Tüşüneler ki, musulmanlar anda olarnı alıp olamaycaqlar, çünki o qalelerni almaq içün çoq insan belki ölmek kerek dep. Amma Peyğamberimiz eñ evelâ olarğa kene barışıqlıq teklif ete. Barışayıq, dey olarğa, añlaşma yapayıq, cenk etmeyik bir-birimiznen. Olar kene de qabul etmeyler. Tüşüne ediler ki, belki musulmanlar qaytıp ketecekler, amma öyle olmadı. Bundan soñra uruş başladı. Uruş on kün devam etti. On künde bütün bu yedi dane qaleni musulmanlar birer-birer alğanlar. Ve büyük qaramanlıqlarnı keçken sefer aytqanımız kibi, Hazreti Ali, Ali bin Ebu Talib kösterdi. Allah ondan razı olsun. İşte bu uruşta. Musulmanlardan on kişi şeit tüşti. On kişi, yani öldürilgen edi, Allah yolunda şeit tüşti. Duşmanlardan ise bu çarpışmalarda 93 kişi şeit, şeit degil de öldürildi, yani, çünki olar musulman degil edi, ebet, öldürilgen edi. İşte, yaudilerniñ bütün qaleleri alınğandan soñ, olar musulmanlarnıñ qoluna tüşkenden soñ, endi aqılları başlarına keldi ve olar Peyğamberimizden barışma, barışmaq isteyler endi ve özleri teklif eteler, Ey, Muhammed, keliñiz böyle yapayıq, biz sizge uyacaqmız, siziñ devletiñizniñ tübüne kirecekmiz ve mında toplağan barımıznı, yani bereketni, toplağan bereketni, toplağan mahsulatnıñ yarısını sizge berecekmiz, dedi. Özleri böylece teklif etti. Yani ne östürseler topraqta, ne qadar şey östürip çıqarsalar, onıñ yarısını musulmanlarğa berecekler. Bu şartnı özleri Peyğamberimizge aytalar ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Bunı qabul ete ve böylece olar, demek ki, mına bu vergini tölemege başlaylar musulmanlarğa. Ve bunı da aytmaq kerek, Peyğamberimiz, aytqanımız kibi daa evel, yaudilerge yahşı munasebette edi, yani yaramay, yaramaylıqlar yapmağa istemeydi asılda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bundan faydalanıp, Peyğamberni olar ziyafetke çağıralar. Bir sofra quralar, Peyğamberimizni anda çağıralar. Keliñiz endi böyle bir barışqanımız içün beraberce mına böyle yapayıq degende ve o yerde Peyğamberimizni zeerlemege isteyler. Zeer qoşalar onıñ aşına ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir qapım bir loqma ağzına alğanda Allahu Teala ona bildire o aşta zeer olğanını. Peyğamberimiz o loqmanı çıqara ve böylece qurtula. Amma kene de Peyğamberimizniñ ömrüniñ soñuna yaqınlaşqanda, hasta olğanda, Peyğamberimiz aytqan edi, Ana, o zeerli loqmalarnı ağzıma alğanımnıñ neticelerini endi duyam, degen edi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Ne de olsa, hıyanetlik yapmağa, yani devam ete ediler, işte, körgenimiz kibi. Bularnıñ, yaudilerniñ episi aqqında ya da çufutlarnıñ episi aqqında aytmaq mümkün degil. Olarnıñ Liderleri başqa halqnı da alıp barıp böyle areket yapa ediler, amma elbette çufutlardan da musulman olğan kimseler bar edi, ileride büyük sahabeler olğanlar, büyük kişiler olğan kimseler de bar edi, olar endi musulman olğan ediler ve Peyğamberimiznen barışıqlıq içinde yaşamağa istegenler de bar edi, bunı da ebet ayrıca qayd etmek kerek. İşte, hicretniñ yedinci yılı. Endi milâdiy 629 sene kelgende, bir yıl evelsi mekkeli müşriklernen bir añlaşma yapılğan edi, Hudaybiye añlaşması. O añlaşmağa köre, musulmanlar ümre yapmaq içün yolğa çıqqan ediler, amma işte ümreni yapmadan qayttılar. Çünki añlaşqan ediler ki, kelecek yıl ümrelerini yapacaqlar. Ümre degenimiz bu Kiçkene hac demektir. Hacılıq, demek ki, Qurban bayram künlerinde yapılğan olsa, ümre başqa yılnıñ er bir kününde yapılması mümkün olğan kiçik bir hac kibi. Ve işte, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümre vaqtı keldi, añlaşmağa köre olarnıñ çareleri bar edi endi ketmege Mekke şeerine ve Peyğamberimiz 2000 musulmannen beraber şu ümreni yapmaq içün Qaza ümresi deyler oña, çünki olarnıñ niyetleri edi bir yıl evel ümre yapmağa, yapamadılar, amma niyetleri bar edi ve oña köre de ertesi yıl qaza olaraq o ümreni yerine ketirmek içün yolğa çıqalar, 2000 musulman olaraq. İhramlarını kiyeler, ihram beyaz urbalarını kiyeler, develerni, ayvanlarnı alalar qurban çalmaq içün ve saire. Ve olar keleler. Mekke şeerine, añlaşmağa köre olarnıñ üç künü bar edi. Üç kün içinde ümrenlerini yapıp ketmek kerek ediler. Musulmanlar kelgende Mekke halqınıñ episi şeerden çıqa ve dağlarğa tırmaşa. İ dağlardan baqalar musulmanlar nasıl ne yapacaq, çünki musulmanlarnen bir şeerde qalmağa qorqa ediler o vaqıt. Yani ne yapacaqlar, ne olacaq dep. Ve Peyğamberimiz ve musulmanlar olarnı müşrikler közetkenleri alda keleler Kâbeniñ yanına, Kâbeni körgende episi bir ağızdan tekbir ketireler, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah eñ büyüktir, er kimden ve er kesten. er şeyden büyüktir, dep böyle sözlerni, tekbirlerni ketireler. Daa soñra Peyğamberimizniñ emrinen olar ümreniñ tavafını yapqanda, ümreniñ sayını yapqanda, tavaf, bilgeniñiz kibi, Kâbe etrafında yedi kere aylanmaq, say ise Safa ve Merve töpeleri arasında böyle tez yürmek, bu da hacılıqnıñ eki dane böyle yapılacaq ibadetidir hacılıqta. Onı em hacda yapalar, em ümrede yapalar. İşte Peyğamberimiz emir etti bütün musulmanlarğa tavaf yapqanda yedi dane aylanmadan, yedi şafttan üç, birinci üç şaftında ittiba yapmağa. İstiba ya da ittiba deyler buna. Bu Peyğamberimizniñ sünnetidir. Yani sağ qolnı ve sağ omuznı açmaq, böylece, ve böyle qolnı toplap, böyle küçüni köstermek. Böyle şu manada. Bunı emir etti yapmağa. Bir de reml etmege emir ete. Yani kene bu birinci üç şavta, birinci üç aylanmada qolnı böyle açqannen beraber yavaş-yavaş degil de, tez-tez böyle tavaf yapmağa, tez-tez yürip, böyle areketçen olıp yürmege. Ne içün bu yapıla? Çünki musulmanlarğa uzaqtan baqa ediler kâfirler. Müşrikler ve musulmanlar uzun yoldan kelip, elbette, yorğun ediler, boldurğan ediler. Peyğamberimiz dedi ki olarğa, Özüñizni toplañız, zayıf köstermeñiz özüñizni, küçlü kösteriñiz, dedi. Ona köre de qolları açıldı, böylece tutuldı ve tez-tez adımlarnen yapıldı ki, er kes körsün, musulmanlar küçlü insanlar, diye. Böylece bir insanlarğa tesir etmek içün Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onı buyurdı. Ve ekinci sünnet, say yapılğanda, biz bilemiz, tez-tez eki böyle anda künümizde böyle o töpeliklerniñ başlağan yerlerini köstergen yeşil ışıqlar, yarıqlar bar. İşte olarnıñ arasında biraz tezce barmaq kerek, tezce yürmek kerek, oña hervala deyler arapça, hervele. Demek ki, bu da ne içün yapıla? Yorğun olmağanını köstermek içün böyle tez adımlarnen yürmek. Ve bu episi o vaqıttan, o hacılıqtan, o ümreden daa doğrusı, o ümreden başlap sünnet olaraq künümizgece qaldı ve biz bunı hatırlap, Kim hacılıqqa barsa, bu sünnetlerni yerine ketirmege tırışa. Bundan soñra, tavaf say yapılğandan soñ, üyle vaqtı kele, üyle namazınıñ vaqtı kele. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm Bilâl Habeşige emir ete, o da Kâbeniñ üstüne çıqa, damına çıqa, yüksek, eñ yüksek yer, ve andan ezannı oquy. Ve 2000 musulman beraberce namaz qılalar, ve bunı da müşrikler episi köreler, nasıl etip musulmanlar episi beraberce Peyğamberimizge bir imamğa uyıp namaz qılğanlarını köreler. İşte böylece üç kün qalalar. Üçünci kün bütün musulmanlar topyekün Toplaşıp, çıqalar şeerden ve qaytalar. Mekkege, Mekkeden Medinege doğru keteler. Müşrikler ise uzaqtan bütün bu künler olarnı baqıp tura ediler, qaytalar öz şeerlerine ve musulmanlarnıñ özünden soñra çöplük degen böyle temiz olmağan şeylerni iç qaldırmağanlarını, er yerni ter-temiz qaldırğanlarını köreler, şaşıralar. Şaşıralar degende, yani güzel teessuratları qala. Müşriklerde, yani belki reisleri ep yamanlap tura ediler, musulmanlar böyledir, musulmanlar öyledir, yaramay ve saire, amma endi reisler degil de, sıradan olğan Mekke halqı musulmanların nasıl olğanlarını, küçlü olğanları alda nasıl olğanlarını köreler. Nasıl ibadet etkenlerini, nasıl beraber olğanlarını, nasıl temiz olğanlarını, nasıl küçlü olğanlarını, ahlâqları ne qadar güzel olğanını, Bularnıñ episini köreler ve bir çoq insanğa yüreklerinde İslâmğa meyil peyda ola. Meyil degenimiz, yani olar İslâm dinine egilmege başlaylar, İslâmğa doğru yüreginde sıcaqlıq duymağa başlaylar. Ve şu vaqıtta da biz bilgenimiz kibi, bundan soñra, bu adiseden soñra, yani ümre, qaza ümresinden soñ, bazı mekkeliler İman etip, musulman olıp, Peyğamberimizniñ yanına keleler ve sahabe olalar, Peyğamberimizniñ yanına bulunalar. Ve şu cümleden meşhur kimseler, Şu cümleden Mekke halqınıñ müşrikleriniñ, eski, yani müşrikleriniñ liderlerinden belli insanlardan bazıları qoşulıp keleler. Olardan eki danesi Halid bin Velid ve Amr bin As. Olar, demek ki, gençler arasında, yani yaş nesil, Peyğamberimizden soñraki böyle yaş nesil arasında dep aytıla edi ki, Mekke yaşlarında, halqında dört tane daiy insan bar. Daiy degenimiz, bu geniy demek. Yani pek aqıllı, pek ziyrek, pek istidatlı adam bar. Ve şu dört kişiden ekisi Amr bin As ve Halid bin Velid edi. Ve olar kelecekte de özlerini öyle köstergen ediler. Musulman oldular, keldiler Peyğamberimizniñ yanına, musulman oldular. Ve Halid bin Velid daa soñra onıñ laqabı oldı Seyfullah, Allahnıñ qılıçı. Çünki ne qadar musulmanlara qarşı cenk yapılğan olsa da, iç birisini yutquzmadı, er kesni yeñdi. İranlılarnı da yeñdi, bizanslılarnı da yeñdi, yani meşhur bir komandir oldı Halid bin Velid. Amr bin As da meşhur bir komandir, meşhur bir siyasetçi, meşhur bir veli oldı. Veli degenimiz, yani bir emir. Meselâ, Amr bin As Mısır degen ülkesini feth etti, yani onı musulmanlarğa qoştı, Mısır, Yegipet degen ülkeni. İşte, böylece, dam bir yıl keçe, hicriy sekizinci, milâdiy 630-ncı yıl kele ve bu vaqıt Mekke halqı, demek ki, liderleri açuvlanmağa başladılar. Ne içün? Çünki halq musulman olmağa başlay, er kes, ve oña köre de endi bu sebepten olar añlaşmanı bozalar, bir qaç kere Peyğamberimiznen, musulmanlarnen yapqan añlaşmalarnı bozalar. Bu añlaşmağa köre, işte, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem yanlarına elçi yollap, olarğa haber yollay, dey ki, añlaşmamız bar, on yıl, demek ki, bir-birimiznen barışıqlıq içindemiz, buna uymağa talap ete ve mekkeliler buna razı olmaylar ve netice bir türlü elde etilmey, yani añlaşıp olamay Peyğamberimiz olarnen. Niayet, ne yapa Peyğamberimiz? Musulmanlarnı toplay. Ve o qadar musulmanlarnıñ sayısı endi arta ki, endi 2000 ya da 3000 degil de, 10.000 bir yıl içinde 10.000 musulmannen beraber Mekkege doğru yolğa çıqa, büyük bir ordunen. Bu, Ramazan ayında edi, Ramazannıñ sekizinde, rivayetlerge köre, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, on bir musulmannen beraber Mekkege doğru yolğa çıqa ve Mekkege keleler. Mekke halqını ne qadar da añlaşmanı bozğan olsalar da, cenk etmege, 10.000 askernen cenk etmege küçleri asıl da yoq edi. Oña köre de qaçacaqları qaçtı, qalğanlarınıñ çoqusı qaldı, elbet, bir yerde bir kimse ketmedi. Ve İslâm ordusı, musulmanlar Mekke şeerine dört taraftan kireler. Dört taraftan Mekkege kireler, bir kimse bir şey olarğa yapmay. Yani, aman-aman bir kimse, yani bir cenk etmeden, bir şey olmadan öyle kireler, böyle desek. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ordusına talimat bere, o, qan aqızdırılmasını istemey edi, ona köre evelceden orduğa ayttı ki, qan aqıtılmasını istemeyim, bir de bir provokatsiya bir şey olsa, mıqayt oluñız, sabırlı oluñız, soñunacek, yani qılıçlarıñıznı çıqarmañız, degen edi. Ve öyle de oldı. Peyğamberimiz ve musulmanlar Mekkege kireler. Peyğamberimiz birinci Kâbege doğru kele. Kâbeniñ içine kirip, içinden bütün putlarnı çıqarıp taşlay. Öz qollarınen putlarnı çıqarıp taşlay, qıra olarnı, yoq ete. Ondan soñra Etrafında musulmanlar, etrafında yerli halq episi toplanıp kele ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem olarğa bir hutbe bere, vaaz, hutbe bere, yani İslâm dinine olarnı çağıra episini. Allahnıñ bir olğanını, Allahnıñ bar olğanını, bütün insanlar teñ aqlarğa, qadın, er kişi Birdir. Yani qul degen şey olsa da, bütün insanlar Allah qatında birdir, dep bularnıñ episini añlata, qan davalarını yasaq ete ve bularnıñ episi Quran-ı Kerimde Hucurat suresinde añlatıla. Hucurat suresiniñ on üçünci ayet-i kerimesini oquy Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bu ayet, Estaizu billah. Ya eyyühen-nas, ey insanlar, yani Allahu Teala sadece musulmanlarğa degil de, bütün insanlarğa muracaat ete ve Peyğamberimiz de böyle, ancaq musulmanlarğa degil, daa müşrik olğan halqqa da muracaat ete, olarğa ayta. Allahu Teala'nıñ sözüni devam etip ayta, İnna halaqnakum min zekerin ve unsa, şübesiz, biz siziñ epiñizni bir er kişiden ve bir qadından yarattıq. Adem aleyhisselâm, Havva anamız, epiñizniñ babañız, anañız birdir, dey. Ve cealnâkum şuuban ve qabaile, sizni halq-halq, qabile-qabile yaptıq. Yani insanlar halq-halq, qabile-qabile, qoranta-qoranta yaşay. Allahnıñ yaratılışı böyle. Litaarafu, bir-biriñizni bilmeñiz içün, bir-biriñiznen tanışmañız içün, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Ve devamında da buyura, İnne ekremekum indallahi etqakum, İç şübesiz, Allah qatında eñ hayırlıñız, Allahtan eñ çoq qorqqanıñızdır. Kim Allahtan daa ziyade qorqsa, Allahnıñ yasaq etken şeylerini yapmaqtan çekinse, Allahnıñ emirlerini yerine ketirmege tırışsa, Allahnıñ razılığından çıqmaqtan qorqsa, o kimseler Allah içün daa hayırlı, daa yaqın kimselerdir. İnnallâhe alîmun habîr, İç şübesiz, Allah er şeyni bile, Allah er şeyden haberdardır. Er bir insannıñ yüreginde ne olğanını, yapqanlarını bile. İşte, insanlar teñdir, dey Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem. Böyle, böylece bu Mekke halqı, çoqusı o vaqıt daa İslâmnı mına qabul etecekleri alda daa qabul etmediler. Olar Bütün bu uzun vaqıtlar içinde Peyğamberimiznen cenk etken ediler. Peyğambernen, musulmanlarnen cenk etken ediler. Olar Peyğamberimizniñ o qadar eziyet yapqan ediler. O qadar qıynadılar Peyğamberimizni, musulmanlarnı. O qadar musulmannı öldürdiler, şehit ettiler. Bunen beraber Peyğamberimizni bile öldürmege istegen ediler bu insanlar. Olar işte Qolundan kelgenini yapqan ediler İslâm nurunı söndürmek içün. Amma endi episi başlarını egip Peyğamberimizniñ ögünde tura ediler. Yani Allahu Teala öyle yaptı ki, bu insanlar küçsüz alda Peyğamberimiz ve musulmanlar qatında tura ediler ve qarar bekley ediler, Peyğamberimiz ne aytacaq, ne yapacaqlar olarnen? Öldüreceklermi olarnı, asacaqlarmı, sürgün eteceklermi, er şeyni alacaqlarmı qolundan, ne yapacaq? Ve şu vaqıt Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem soradı, Ey, Qureyş halqı, ey, Qureyş toplulığı, sizlerge ne yapacağımnı tüşünesiñiz? dep soradı. Olar da ayttılar, Ey, Muhammed, sen bizim qardaşımızsıñ, yani bizim halqımızdansıñ, soylu ve şerefli qardaşımızsıñ, yani biz seni yahşı insan olaraq bilemiz, manada ayttılar. Bizge merhamet et manasında. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Bugün sizni qabaatlamaq yoq, epiñiz serbestsiñiz, azatsıñız, bir kimsege toqunılmaycaq, dep ayttı. Ve böylece Peyğamberimiz öz merhametinen bu insanlarnıñ göñüllerini feth etti. Mekkeni almaqnen beraber bu insanlarnıñ göñüllerini de aldı. Ve böylece bu insanlar endi bazıları belki de endi özüniñ ekiyüzlügini, munafıqlığını gizlep, amma bir çoqusı elbette temiz yürekten bunı körgenden soñ musulman olğanlar. Böylece, üyle vaqtından soñ kene Bilâl Habeşi ezan oquy, üyle namazı qılına. Peyğamberimiz imamlıq yapqandan soñ Safa töpesine, bayırına kele ve anda Mekke halqı episi yanına kele ve biat ketireler. Birinci er kişiler, daa soñra qadınlar, biat degenimiz bu prisâga demek. Yani söz bereler ki, bundan soñra Peyğamberimizniñ arqasında turacaqlar, Peyğamberimizge yardım etecekler, qorçalacaqlar, musulman olacaqlar, doğru insanlar olacaqlar, yalan aytmacaqlar, türlü yamanlıqlar yapmaycaqlar, insanlarnı teñ körecekler. İşte bularnıñ episini Peyğamberimiz aytqanlarını söz bereler yerine ketirmege. Peyğamberimiz er kişilerden biat alğanda olarnıñ qollarından tuta, musafaha ete, yani qollarından tuta, qadınlarnıñ ise qollarından tutmay. Ve böylece, demek, böylece biat kerçekleşti ve Mekke şeeri musulman diyarı oldı. Buna da bütün musulmanlar, elbette, muhacirler birinci derecede Peyğamberimiznen beraber pek sevineler. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Allahu Teala er birimizge şu Peyğamberimiz köstergen yolda olmağa, tarihından, siyerinden ibretler almağa, Peyğamberimizniñ ahlâqını yerine ketirmege, onıñ kibi olmağa tırışmağa er birimizge nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.